Kiammik ippullugu Tasersuup killingani arsaleripput. Kiaguppallaaleraangamik tatsimukaannartarput. Robertik Suluk taavalu Vivianik Lilianik taavalu Aqqikki Angutivik. Ullummit tamangajaasa nalunnguariartarput. Ullut tamangajaasa. Ima ippassaq nalikkiarpugut. Sumut? Ima Simiaatinngusaattarfiannikariarluta maanngarluta. Meeqqat nalunnguartarfiat sioraallunilu itivallaanngilaq. Ajunngilaq. Morsalluni nuanneqaaq. Pingasoriarluta morsalluni kissattoornermut. Nalunnguarnermilu assigiinngitsunik pinnguaateqartariaqarpoq. Nalilluni. Ima taava morsukkaangat nalittarput taavalu bombeqattaarluta. Ima atortarpoq. Qanormi. Morsoqattaartarpugut. Arsaartarpunga. Nalunnguariaatsit assigiinngitsut misiligarneqartarput. Qimmit nalittarpugut taavalu aamma naqqatugaarniatarisarput kisianni puttalisarneqartut.